Halo guys, apa kabar? Ketemu lagi dengan Jeff Carroll. Hari ini kita mau review, special review, karena memang ini limited edition. Kita mau review apa? Kita mau review, jeng jeng jeng. Ini dia Krispy Kreme Pokemon Donut. Ya, Ini limited edition guys. ya limited edition guys. Penasaran seperti apa kan? Oke, kita mau buka nih. Bantuin. Nah, di dalam Pokemon Dozen ada 6 original glaze, terus ada Pikachu, ada Pokeball, ada Squirtle, ada Bulbasaur, dan ada Charmander. Oke, sekarang kita mau mulai reviewnya. Oke. Kita mau makan yang mana dulu nih? Pokeball. Pokeball. Kita makan Pokeball dulu. Lagi dipotong Pokeballnya. Yuk, cobain. Pokeballnya itu jadi kelihatannya ini original glaze, tapi dikasih ada sprinkle pink gitu. Kayak gini guys. Terus ada gambar Pokeballnya. Yuk kita coba. Coba ya. Iya, ini original guys, cuma dikasih ini sprinkle warna pink dan dikasih Ya, ada kelihatan. ada gambar Pokeball. Iya, ya kalau menurut Enak sih, manis-manis gitu, kayak rasa standar donat ya lah ya. standar ya ini mah ya. Iya, standar donat manis-manis. Ayo kita coba yang lain. Ya, Kita coba yang lain. Sekarang kita mau coba Pikachu. kasih lihat dulu kan. Iya, kasih lihat dulu. Ini Pikachu-nya kayak gini. Dipotong dulu. Kita potong dulu. Oh, Pikachu-nya. Mau dikasih lihat? Iya, Seperti apa? bentar, kasih lihat. Ini ada dalamnya ada coklat-coklatnya. Nah, kelihatan ya dalamnya ada krim coklat. Yang ini ya. Keluar. Coklatnya keluar. Ya, ya, kita cobain. Jadi dalamnya tuh ada krim coklat begini. Kita cobain. Ya. Enak juga. Kalau saya lebih suka yang ini guys. Agak beda gitu ya. Kalau yang itu kan tadi Manis doang ya. manis tadi. doang karena kayak original glaze aja. Kalau ini dalamnya ada coklat-coklat. Kayak ada campurannya, jadi rasanya lebih enak. Karena ada krim coklat. Oke, sekarang kita coba yang lain lagi. Kita coba Bulbasaur. Bulbasaur ini yang hijau. Ada krim-krimnya. Ini dia Bulbasaur. Dalamnya seperti ini guys. Ada krim-krimnya gitu. Iya. Yuk kita coba. Mari kita makan.
Ini enak, wangi ya. Ini green apple, enak ini. Ada wanginya segar. Iya. Ini wanginya segar, enak. Ini green apple. So far, saya paling suka ini. Kalau saya masih lebih suka yang tadi yang Pikachu. Ya, ini tuh kalau dilihat jadi tuh dalamnya tuh ada krim-krimnya tuh, begitu. Ya, dan ini wangi green apple. Saya lebih suka ini sih, soalnya ini lebih fresh, wangi gitu. Sekarang kita coba yang minta tisu dulu. Sekarang kita coba yang mana? Ini. Iya, boleh. Kita coba Squirtle. Oh. Nah, kalau yang Squirtle begini isinya. Isinya ada strawberry jam. Iya. Iya. Nih, guys. Jelas nih. Soalnya gue kotor. Kita cobain ya. Ini juga standar sih. Ya, ini standar sih. Kayak kalau kita juga makan beli yang ada kan yang kayak gini ya, isinya strawberry jam, kayaknya luarnya pakai icing sugar biasa tuh. Masih tetap lebih suka Pikachu. Saya tetap masih lebih suka Bulbasaur. Kita beli. Terus sekarang kita coba ini yang terakhir. Ini Charmander. Nah, ini dalamnya apa ya? Mari kita belah. Oh, ini isinya vanilla custard. Vanilla custard. Coba kita coba rasanya gimana? Buat saya standar juga sih. Oke. Iya, masih lebih tetap suka Pikachu, tapi nomor 2-nya yang custard ini. Yang apple nggak suka malah. Yang apple urutan sesudah yang custard ini. Jadi buat saya yang pertama Pikachu, terus yang custard yang barusan kita makan, terus yang apple, terus yang terakhir yang ini yang standar. Yang standar yang ini. Kalau saya paling suka yang Bulbasaur, yang apple, terus Pikachu, terus ini baru Charmander, kemudian Squirtle, terus baru Pokemon. Gitu aja review dari kita. Oh ya, harganya itu $29.95. $29.95. Ini kita belinya online ya, soalnya Sydney masih lockdown. Iya. Jadi plus delivery ya, gitu. Oke guys, gitu aja. Thank you for watching. Jangan lupa untuk klik subscribe, like, share, dan komen. See you again in our next video guys. Bye.